Om Swastiastu. Enggih, alih-alih makasami, rahajang rawuh ring channel puniki. Bagian sami preside mempikirkan melajah ngebahasa Bali. Enggih nangis sedurung yang kawitin pelajaran yang dimangkin, inggih punika ngelanturang piteket bab kaping 3 inggih punika nelebang krune-krune. Nah, nanging sedurung yang kawitin pelajaran puniki LLT terus temen niaga yang piranti pepelajaran dua ini dua niki merupa video terusan temen siaga yang pertama yang dek buku angin nyatet sedurung napi-napi melejebos sani pacang pada kesatet kaping kalih inggih punika pulpen, kaping 3 headset utawi earphone mangde jelas kepireng suara video puniki. Yang inggih lelet mangke terusang lanturan inggih pelajaran bab kaping 3 inggih punika krune-krune. Ya menawi ta lelet sami sampun pada pawikan utawi atas uning krune punika pun api. Nggih, dua ring bahasa Bali puniki wenten aksara, krune, lengkare, pade. Napi mantan nek sejroning pah-pahane punika. Nah, ka pertama niki wenten aksara. Aksara nika yen ing basa Indonesia patos kali huruf. Yen ing ring basa Indonesia nyani wenten A B C D miwasane tiosan, taler ring basa Bali puniki wenten H N C R K miwasane tiosan. Puniki sampun wenten ring pelajar sane sampun lintang nggih dados ne krune punika inggih punika pupulaning ring sejroning aksara sane sampun ngewetwang arti taler kesahang oleh KBBI utawi Kamus Besar Bali Indonesia. Nah, puniki sampeyan akeh krune-krune sane sampun ngranjing ring sejroning KBBI niki wau wastani krune taler sane sampun ngewetwang arti minangkadi buku nika sampun ngewetwang arti meja, tembok, baju, udang, celana, papan, spidol, pulpen, miwasane tiosan. Ika sampun ngewetwang arti lan sampun taler kesungkemin oleh KBBI. Nanging wenten taler sane sampun ngewentuk krune mirip sareng krune nanging nenten rumasuk ring krune sane sah. Dua niki ring abjaman sekadi mangkin akeh niki wenten pariyuwana-yuwana Bali niki ngewetwang kawi-kawian base utawi krune minangkadi sane tiosan nanging durung mendaging nanging durung ngewetwang arti secara sah minangkadi iu, keles, kece, napi malih nika bingit miwasane tiosan nika akeh kawi-kawian pariwarane mangkin nenten ngewetwang arti nika nenten masuk ring krune kali menika. Midap nggih mugi sampeyan pada pawikan napi nika artos ring sedroning krune. Akhirnya saya makin incapan di tiang ring paltan kaping kalih nggih punika pahan krune utawi bagian-bagian krune. Nah, napi manten sareng masuk ring bagian-bagian krune nika akeh sakewanten wenten beberapa utawi silih sinunggal jadi pacang iraga sobiah ring video ini puniki. Kang pertama ngiring ngelanturang blibaga ka pertama nggih punika krune lingga. Krune lingga, lingga punika dasar. Dadosnya ini krune lingga punika kata dasar. Harusnya kata dasar, ampun dasar mantan nenten poleh wah-wahan sakewanten sampun ngewetwang arti. Ika sani kawasan krune lingga kata dasar. Cek jedodok ieu akid amuntu tapi sampun ngewetwang arti. Ika sani kawasan krune lingga utawi kata dasar nenten poleh emel-emel malih. Nggih krune lingga puniki kepah dados 5. Ka pertama krune lingga awande utawi akecap. Awande utawi akecap. Awande utawi akecap asuku kata nih. Orahang cepok aji bunyi nika pun akecap. Misalnya yang ngerti suku kata utawi kecap misalnya krune buku. Maut saja yang dua kecap bu lanku. Bu nikilah awande utawi akecap. Hidapnya. Dumugi midap sama-sami. Nah niki krune lingga awande niki krune lingga sane kebawasan akecap. Nanging sampun ngewetwang arti. Minangkadi niki tas, jam, bek, ye, pis, bok, miwasa tiosan. Terus ang dalam pikayune napi manten malih nika res jroning ngranjing krune lingga awande.
Lantur ring kaping kalih kruna lingga kalih wanda utawi duang wanda utawi duang kecap. Orang pun dua makin buku. Tapi satu kruna niki. Tapi ngawat duang arti niki. Meja, baju. Ini orang kaping kalih suku kata tapi siki kruna ngawat duang arti. Nike. Tapi malih sandal, tembok, papan, miwas dan tiosa. Dosa mendalam pikayunnya nih. Lantur niki kaping 3 inggih punika kruna lingga tigang wanda. Tigang wanda, tigang kecap. Orang pun tigang kecap iki nanging satu kruna. Inggih punika sekadi sepeda, bendera, Jakarta, miwas dan tiosa. Mendalam pikayun nih napi manten malih rejroning kruna lingga tigang wanda. Lantur kruna lingga petang wanda. Sama tang pin 4 suku kata nanging sigi kruna ngawat tuang arti mina kadi niki Indonesia, Kalimantan, Kintamani, Sulawesi, muah saning tiosan. Lantur kaping 4 kaping 5 inggih punika kruna lingga limang wanda utawi limang kecap inggih punika Kali Sasua, Katimu Mulan, miwah saning tiosan. Dok Logi sami sampun pada pawikan ngenenin indik kruna lingga. Aing sanemangin lanturan titiang inggih palatan kaping kalih inggih punika kruna tiron. Niki membanding niki sareng kruna lingga. Yen kruna tiron inggih punika kruna lingga sane sampun polih wawahan. Niki sampun polih wawahan. Yen kruna lingga punika durung polih wawahan, yen kruna tiron puniki sampun polih wawahan. Nah, kruna tiron inggih punika kruna lingga sane sampun polih wawahan. Wawahan utawi imbuhan. Imbuhan punika wonten ketiga inggih punika awalan, akhiran, sisipan. Sekali bahasa Indonesia kan punika yen sekali bahasa Bali pengantar, pengiring, seselan. Oke. So biasa siki-siki. Ka pertama inggih punika pengantar. Pengantar puniki inggih punika awalan. Kados napi-napi sane ngawalin kruna punika napi-napi saning ngranjing ring ajeng utawi ring arep kruna punika saning kuasane pengater utawi awalan. Nika wonten awalan me, di miwasan tiosa. Imbe nyani mina kadi iki pengater me tambah jalan kadosne mejalan. Ke tambah jagur ke jagur. Ke tambah colek ke colek miwasan tiosa. Nggih. Lantur niki pengiring. Pengiringnya puniki nggih punika napi-napi wawahan saning ranjing ring ungkur. Nika saning kawastanin pengiring utawi akhiran. Wonten akhiran in miwasan tiosan. Terusan mendalam pikayun duwe ini ngenenin indik pengiring puniki. Misalnya pengiring A boleh jagur tambah dadosnya jagore. Nggih sistem silabik nika jagur tambah in jagurin. Nah, niki wonten saning kawastanin akhiran. Talar wonten seselan utawi sisipan ning basa Indonesia niki seselan wonten papat in al yening wonten kruna lingga sani mawit saking huruf depannya niku kawitan oleh konsonan seselan in al niki ngranjing ring seseusan konsonan punika kekaryane. Misalnya tulis seselan in dadosne tinulis. Ngranjing ring seusan konsonan. Gigi tulis seselan dadosne gerigi. Miwas tiosan. Nanging yen wonten kruna lingga sani mawit saking vokal kruna sesalan punika ngranjing langsung mantan ring ajeng kruna punika menggenah. Misalnya wonten ucap boleh sesalan i dadosne inucap. Atur boleh sesalan dadosne umatur dadosne ring ajeng mantan genahan. Pikan dumugi samian pada bidang. Nggih sanemangke lanturang ring palatan kaping 3 inggih punika kruna dwi lingga. Kruna dwi lingga saking wastane mantan iki minab pada pawikan kruna dwi lingga maupun saking kruna dwi dan lan lingga. Kruna inggih punika kata, dwi lingga kalih, lingga kata dasar. Dadosne kruna dwi lingga punika inggih punika kata dasar yang diulang utawi kruna lingga saking kaping kalihang utawi basa Indonesia sekadi kata ulang. Kruna dwi lingga puniki wonten 5 pahan. Ka pertama inggih punika kruna dwi sama lingga. Kruna dwi sama lingga wonten sama niki. Artine puniki kruna dwi lingga sama lingga puniki ngewedhak arti sane sama fungsi kedudukan dan makna tanpa berubah yening ical silih sinunggilnya nih. Misalnya nih bagus tetap artinya bagus jegek tetap meskipun ical. Ini bakal ke kruna. Truna Bali ini bagus. Truna Bali ini jegek. Istri-istrinya punika samian jegek.
Istrine punika samian juga kesamian iki artinya tenten mekuang warani ring icalang siki beda dumugi sami pada pawikan lantur kaping kalih nggih punika kruna dwi maya lingga maya iki mah pengenah mapesing kruna lingga sane silih sinunggal yani icalang enten duwe arti sakewanten sama bunyinya nanging nenten sama fungsi dan kedudukan misalnya nih omang-omang kunang-kunang patah bunyi nih nanging icalang musik nenten duwe arti nikeula sane kawasan duwe maya lingga misalnya waktu kruna yuk ngejok kupu-kupu enten artinya icalang musik yuk ngejok kupu ada yuk kepasih ngejok omang-omang enten artinya yuk kepasih ngejok omang enten gendingan enten dijo omang ibisanja ijo omang ibisanja mudah omang sing nyambang luas saya diosan lantur ya ning kunang-kunang tapi maksudnya pici-pici nika wenten artinya sane masuk kruna dwi manya lingga lantur kaping 3 inggih punika kruna dwi sematra lingga kruna sematra niki yang baktu kruna niki artinya perbedaan vokal silih sinunggil kata nih punika beda vokal ini misalnya tundak tundik beda aja i sedat sedet hipak hipak sahab sob tunggang tunggik miwasan diosan iku masuk orang kruna dwi sematra lingga perbedaan vokal dari silih sinunggil kata ulang nih punika lantur kaping 4 nggih punika kruna dwi purwa niki artinya di depan kruna lingga sane ring Arab nyani manten kaping kalihang misalnya nih sari sesari lakut lelakut lipi lelipi lintah lelintah lasan lelasan lindung lelindung kuning lindung yang niku mangurok besar ke sering wasanin kruna dwi purwa lingga sering lantur kaping 4 inggih punika kruna dwi wasana lingga wasana ki matung kalih kasarni wau yen kruna dwi wasana lingga puniki kruna lingga sane mengenah ring ungkur kruna terusnya nih ungkur nika matung kaping kalihan kali punika talar dagingin imbuhan pe ring ajeng nih misalnya nih wenten kruna ketel dwi wasana lingga dados nih pake tel-tel kebiur pake biur-biur kecos pake cos-cos kecrot pake crot-crot ini wasana tiosan dosa ngalal teh nika mendalam alif kayu nabi manten tadi masuk ring kruna dwi wasana lingga angge wanda sapunika sobihan kruna ring pelajaran kadi mangkin dumugi sampeyan pada uning pada pawikan yening malih nelebang ing di kruna jurusan iki wacen buku paket puniki lerah ring Google link puniki antuk kadi puniki wenten kiring Google angge dumugi sampeyan pada tata suting lan pawikan ngenenik belajar bahasa Bali ring dikanjakan videoni puniki nggih taler majalah nyala terima kasami elingang rajagang state bahasa Bali senang belajar bahasa Bali sampeyan kemban ngangge bahasa Bali duaning bahasa Bali punike rumasuk ring bahasa ibu irageus sareng sami sane medewi irageus sane patut ngajagang ngelestarian ngardinin bahasa Bali mangda becik nggih pindah ka penguput lanturnya nih puput tantitian untuk para masanti Om santi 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 om